Tej no yog Suav li tsawb li tsawb xwb na, tej no na. Neb tuaj pem Naj Yuj, txoj kev no mas nws phem kawg nkaus thiab. Peb tuaj mus saib pab kom lawm na. Sab no los yog tsawb li tsawb, sab no los yog tsawb li tsawb. Txoj kev no mas yog tsawb li tsawb nkaus xwb. Tsawb ntau tiag tiag yom, tsawb li tsawb. Txoj kev no mas hav tsawb nkaus. Lub tim no roob xwb los? Roob siab siab puag. Tus lav xov tooj xov ntse qhov twg ntse txais tau tawv yom, siab heev yom. Lawv nyob Peb tuaj txoj kev no mas nkhaus tiag tiag. Tam no mas nce toj xwb. Tab sis luam ya no, tej ntuj nag mas thaum tsis tau luam ya no mas ub thiaj txhais mas mus mas thawb yuav xwb. Piam rau tib tsis tshua txog yog kuv xiam tib tuaj tsis piam. Twb kho tau ntau kawg thiab yog. No yog peb tuaj mus pem Naj Yuj no na. Cov no paj dawb tawg tau zoo nkauj kawg li os. Txoj kev no mas nkhaus li nkhaus, me li me no na, txoj kev no na. Paj dawb mas nra raug nra paug li no. No, ntawd mas paj dawb li paj dawb. Tam sim no peb tuaj mus Naj Yuj ces peb txog ntawm kev no peb los tso zis ntawm no na. No yog lub roob Ntxhw no na. Ces nqis qhov no nrad mus rau nram lawv zos. Paj dawb tab tom tawg tawg nrab nrab, kho siab kawg. Tauj ntxhw los muaj, tauj khaub rhuab los muaj. Qaug tsheb los? Puas yog? Twb qaug ob. Peb txog ntawm lawv zos Naj Yuj no, Naj Yuj no na. Tuaj deb kawg thiab, 2 xuab moos tas. 1 xuab moos ntau. Peb tuaj yuav luag txog 1 moos, yuav luag txog 1 moos. 2 moos 40 tawm. 1 xuab moos ntau. Nws lub zos no yog zos mab tsis tau tshaj. No yog lawv lub zos Naj Yuj no na. Nej tsis xaus na, nej tsis xaus los? Mas zem los, mas zem thoj xaus yog, tuaj nram peb mas. Peb tuaj tau ua concert saib os. Tag kis hnub, tag kis hnub thiab. No yog peb tuaj saib yawg Paj Kos thiab yawg Vam Nruas lawv, tiam sis no yog yawg Paj Kos lub tsev. Ntawd yog yawg Vam Nruas lub tsev tiam sis mas ntev ntev lawv tsis nyob tsev tas lawm. Lub tsua no mas siab kawg nkaus. No tseem cog tau kab tsib, ua vaj kab tsib zoo li no thiab, yog tias yuav txiav noj ces txiav hauv no los noj xwb na, tsis tau mus puag tom teb li. Yog txiav kab tsib los zom suab thaj ntsw ncuav li uas xyoo tshiab no los txiav hauv no los xwb ces nws yooj yim heev. Lub zos no nws nyob saum ib lub pov roob xwb. Ces qhov no nws yog lub pob tsuas nyob puag saum lawv lub hauv zos saum no na. Qhov no yog lub zos Nab Yub, Sab tim no yog tim uas lub tshav nyoob hoom qub puag thaum ub no na. Tshav nyoob hoom nyob rau Nab Yub es puag thaum ub uas nej tseem nyob rau teb chaws no, ces yog nyob rau tim no no na. Tsis paub tias nyob rau qhov twg kiag tab sis yog rau tim cov tsev liab vog tim no. Pob tsuas siab cug dab tsi saum tej no xwb na. Tsis paub tias tim no puas muaj Hmoob nyob rau tim no tab sis zos los nyob tim no, hauv no lawv kuj ua liaj nyob rau hauv no thiab. Kho siab kawg thiab lub zos no. Nyob ntsiag twb to xwb mas. Kab tias cov nyuag tub cov nyuag ntxhais mas ntshe kho siab tsawv thiab. Cov tub cov ntxhais nyob tau kho siab khuav ntag. Liaj nyob yog hauv tej nyob no yog. Ces lawv ib co nyob rau tim no. Tsev tab laj, cov nyob hauv ko tab laj xwb. Tab laj loo tas las nav ntxim na. Lawv los nyob no mas ntxhab ntxhab thiab. Ib co tsev nyob hauv. Thaib, tua qhov ko rau. Lub zos no kuj yog ntxhab kawg nkaus thiab. Qhov no hauv ces pom lawv cov uas ru tsev dawb vog liab vog nyob rau puag hauv no xwb na. Yog tias ua pob zeb ntog toj ces yeej kab tias raug cov qaum tsev hauv no xwb. Kuj yog ntxhab kawg nkaus thiab, lub no ua ib lub pov roob ces lawv los nyob rau saum no. Zoo li no. Kuj yog muaj xyoob, muaj nyuag tsev taws pawg lug li tej ntawm no. Nyob ntsiag twb to, kuj yog muaj qaib muaj npua khiav dawb vog li no kuj yog kho siab kawg nkaus thiab. No yog ib lub hauv paus ntoo lawv muab uas tw coj los tso li no kuj yog loj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Lub no yog peb cov laus lub hoob xab uas peb nqus ntaus hlau tej ntawd no na lub no. Ua tus tes zoo li no ces tsub ntawm no, ces hluav taws tuaj rau pem no ces lawv tso thee rau pem no ces ntaus hlau li no. Tab sis lawv tsis xuas ntoo ua lawm, zaum no lawv muab kav yas los ua xwb. Lub zos no kuj yog ib lub ntxhab kawg nkaus, nqis qhov no rau hauv mas mus rau hauv kev loj lawm. Xws li nej pom hauv no yog cov me tub me nyuam tab tom mus kawm ntawv los na. Mus kawm ntawv los tsheej pab zoo li no xwb. Hauv no los kuj yog nce toj kawg nkaus thiab, yog hais tias lub caij ntuj nag no ces tsheb mus tau yeej los tsis tau li no ne qhov no. Ces lawv ib co nyob rau sab tim no. Qhov tim no yog lawv lub hoob kas ua hauj lwm nyob rau sab tim no. Peb yuav tuaj nrog lawv noj peb caug no tab sis lawv nyuam qhuav pov pob dua kiag lawm, ces peb tuaj lig zog lawm ces tsis pom lawv cov tub cov ntxhais pov pob lawm. Vim tias peb tuaj lig zog lawv twb xaus rau nag hmo lawm. Tam sim no peb lov tau cov kab tsib, lov tau cov kab tsib no rau peb noj. Kuj yog ntev khaus vos xwb, ntsis peb yuav noj taug kev caij tsheb mus vim ib co qaug qaug tsheb thiab, thiaj li tau noj. Pem no yog pem ncauj kev tuaj nkag rau hauv lawv lub zos Nab Yub. Kev kuj yog ntxhab kawg nkaus thiab na. Sab no yog sab ncauj kev tuaj, tuaj rau sab uas Npab Xais Cab Lws, Huaib Xais nrad tuaj. Ntawm no yog lawv lub zos nyob rau qhov no. Sab ncauj ke mus rau sab laug tim no yog mus rau tim lawv plawv zos lawm. Tim no yog mab daum nyob thiab Hmoob nyob sib xyaw pes ntxaws. Qhov no yog cov neeg uas nyob hauv xum Nas Phaus thiab hauv xum Thoj Nam Tawg Rog los nyob ib txhia, ho ib txhia yog cov neeg qub. Cas cov kab tsib koj puas qab? Tham ma das xwb xwb yom. Zoo dua li tsis muaj noj yom. Tag peb los ntawd lawv kuj ntov tau ob peb tug kab tsib no rau peb noj taug kev. Txhawm rau hais tias ib pliag yog yuav ntuav xeev siab tej no ces thiaj li tau noj. Cov muaj hniav kuj yog zoo noj kawg thiab. No yog cov Hmoob nyob nram Huab Xais na, nyob nram Huab Xais Npom Kiaub no na. Ces lawv tuaj ib tug npua, tuaj ib tug. Tiam sis mas ntev nyob kuj lug li no thiab. Txiv neeb nkawd hais tias pab nyiag lawv mus lawm no. Hais tias lawv mus lawm no. Ib pliag tias tuaj ne koj txiv los xeeb mam mus kev tag mus no. Hais tias tseem Hnub no, qhov no yog lub tshav npas nyob rau ntawm Npab Xais Ca Lwm nyob rau Npas Teb. Hnub no lawv tuaj ntias npas ntawm no. ntsis kuv mam li uas nug seb ob pab kis las no yog dab tsi thiab dab tsi. Pluas noj nyob rau ntawm choj tsev, ces peb los txog ces nkawd ho yuav muab ib tug npua hu rau uas Nyiaj Xyooj thiab uas Ib Plig no, tau no tau mov no yuav noj mov ib pliag no. Ces no yog ntxawm Vam Choj lub tsev. No yog rau mov rau sab nraum zoov no na. Dab laug Txiv Yeej. Npawg Nyiaj Xyooj nws los ntawm no thiab, ces nkawd ua tus mov no rau txiv. Cas los txog teb chaws Amelikas no xav li cas xwb? Kuj xav nyob thiab mas. Zoo nyob. Koj tias yog mus txog nram Nyob zoo, tsis ua cas. Zoo siab ntsib koj thiab. Es ua li ntawd. No yog uas yawg Nom Neeb, yawg kuj tuaj koom ua ntawm ua ntxawm Vam Choj no thiab ces uas peb sawv daws puav leej sib ntsib ntawm no thiab na. Thaij, ces no yog ua ntxawm, rov qab tsis nco npe lawm, ntxawm Nkaj Nus. Ces nyuam qhuav los pem lub teb chaws los nrog ua ntxawm Vam Choj lawv nyob rau ntawm ua Npos Kiaub Npab Xav Cab ntawm no. Npawg Nyiaj Xyooj na, tseem tsis tau mus nram qab teb ces wb los sib ntsib li ob nyuag hnub ntawm no ces twb rov qab yuav mus nrad. Thaij no mus rau pog Txoov saib. Txom ntev zog. Ces ntawm no yog Zeb Pov thiab koj npe laus hu li cas lawm? Tooj. Ces kuj tuaj ntawm no thiab ua li peb hais thaum peb sib ncaim mas wb tseem ua Me nyuam twb tsis tau yug, zaum no me nyuam twb 22 xyoo ntshe thaum sib ncaim los zaum no ntshe muaj li thaum neb los Nplog pem Tsheej Khas ne yom, yeej yog ntev kawg li thiab. Ces mam rov qab sib ntsib no xyoo 2000, soj thaum 2010 ntawd peb twb sib ntsib zog tab sis mas ntev los thiab tsis tau thaij duab thiab. Ces no yog Ntxawm Tswb na, Ntxawm Tswb. Ces koj npe laus hu cas yeej Ntxawm Tswb xwb los? Npe laus tab sis mas lawv hu lub qub xwb. Hu li ntawd, Ntxawm Tswb los kuj nyob ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv twb thaij thaij tau kuv txiv lawv thaum mus tham kuv niam nrad, twb thaij thaij tau uas ib co niag duab ntawd thiab kuv tseem yuav nqa tso rau pog lawv saib ntawd. Thiaj ua ib chim yog khoom no ces kuv mam muab coj los tso, es yog tias xyeej no ces ho saib. Yog pog yau na. Thaij mus wb thiaj tau saib os pog. Cov nej cov tub, cov tub nyob sab teb chaws Amelikas, cov nej tub nyob sab teb chaws, nej tej duab tas mas nco nco nej los mus saib nej cov duab xwb na, nej cov duab los saib xwb os. Hais no rau nej na, nco nej cov no pog yau laus laus, pog yau mob mob, pog yau laus laus lawm, pog yau tsis noj nqaij qaib tsis noj dab tsi, noj me nqaij xwb, nqaij qaib nqaij ntses nqaij nyuj nqaij tej ntawd tsis noj, pog yau noj nqaij tsis noj. Ces nej cov tub nyob sab Amelikas nej nco pog yau thiab, pog yau laus laus, pog yau hais tias ntshe pog yau, nej cov tub no, pog yau tu siab, nyob rau xyoo nej tub tsis noj tsis haus tsis los saib pog yau ces pog yau yuav tsis muaj nej nyob, pog yau tu siab kawg li na, pog yau hais no xwb. Li ntawd pog. Noj qab nyob zoo, nej cov tub noj qab nyob zoo, nej ho los saib pog yau thiab na. Nej ho los saib pog yau thiab, tsam pog yau laus laus tsam tsis muaj pog yau os. Hais no rau nej cov tub xwb na. Txhob quaj pog. Sawv daws noj qab nyob zoo, es nej cov tub ho, cov nyob sab teb chaws Amelikas ko ho los saib pog yau na. Es yog pog yau cov tub Hmoob Thoj ces los kom tas txhua txhua leej txhua tus los saib pog yau os. Pog yau hais no xwb na. Li ntawd. Tus no yog cov qub neeg thaum ub, tus no yog uas npawg dab tsi npawg? Npawg, qhia seb npe hu cas lawm, npe laus na. Npawg Nruas yog npe hluas tab sis npe laus ne hu li cas lawm? Txhiaj Pov na. Yog dab tsi ne? Hnub no Ntxawm Vam Choj nkawd yuav niag npua hu plig no ces peb sawv daws puav leej tuaj nyob ntawm no. Ntxawm Yeeb.